Chirate turanyore tokomo eta kurwari tuche komweni onde wensi oranyore kiaranyore sai nero ramuseni linda tomentere onde oranyore tomente morete tomweni ene na bambuti nga baba gakione skuru wangotiga ende ngarwali yanda linene ngakingo koranga muti gakimboro maite ngona akorerete aende bono nende kwanyorire ono ngake sabu ngaronga gakinya sawo nenga chinguru egerendere omwana oyo egerenere agende skuru ibirengere byebuna aganitie egere bikirana aende akamwana akunga so gukorera nakara kubono nakanyoro gako agondoka mama lakini amatemje tindi mama mino ntoruti yani gondo sete none namuna yokurwali timadire kyararwa none abana timaiti bono chinguru chiegire timaiti none oza gukora itine kyaza kwenda skuru omwana w'emyaka 3 na kingo murenda ona gakingo sabe serikali ondoranje konkonya bwate emechando none omubiri oyu nabo gabu ono nturanyora bokonyi bonde bwensi bukomoreta nanjire ndite iyo obisi ndite iyo nchemanyete ndagenda nga obisi ekoranya ndira ameto obisi kurwitanga nikangano nyene mirimo ino bona ariko genda njikuri ono gakina bombo atu mwichano munene sinkorara tindi korara ngwa kesabu paka naende na inyoro mugakuri osirete inyoro gakinye no arenge gusikanga yaronga yariko magega yoko genda e break yange emetinyi 3 iga yaigire bono iga mwanchu murigereri toiranira nainde Inka TV we are back bigger and better ero twatagire gochaga iga ase kenyoro kya Nyaguku gotoka ase ward ya Buitangare ere ase constituency ya Bubasi twachirega iga gutagire familia yamo ebwato muchando nga no mwana nare urega iga ose muchokoro we familia stogo so abono iga nabete ka gusiri obugima bwaye omwana oyo are ange emiaka 20 bono iga na indase emyaka ya 20 na wate omwana igo nari nga no na wate omuchokorori na inde ase familia omwana oyo igarwete gaiga akagenda so muchio Nakuru asa chiete komenya ne anti yae at least amokonye gasi ya nyumba neranya kwerigeri ere no mwana oyo lakini ase bahati embe akanyara koba kakonyora obasakano wepara akanyara koba gagusiri obugima bwaye familia ye ebwato butaka wekerengo kigoro nende ngamba bwati namunende yonsi ebakurukuruga iga bagenda so muchio Nakuru bagende koleta umubere bwo mwana oyi bachiko mutimo kiga asenka ya nyinakoro yani iga stogo so nsobo mamu mwabo mwana oyo tabwati sobo yageranga lero batu akiresi mintu buna Inka TV tochega iga toteme una kitogo kwanerana gosenga kitoko beka information out here to the public ngayo mwanchu mugire bwo Inka TV onyegerege story ye gosomagano ebwe family omanyenga ngakiogo konya family ye eruga iga mbako muchio Nakuru ereto mwana oli bache comment moki nga they don't have money to pay the hospital bill was the mortuary bill na libaranyare kwegu omobere ochega iganka Ninta tiko kwa na mange kama ni story ile wide twete komanya nga kingi nago toka gaiga na ndo mwana oyo no anyoreto mwana gaiga usenga kie savari ya renge maka asogosira kwae kwarenge by accident tiko kwa na mange tiga tosoye go chigaiga asomo chioyo batu eresere nento manya kitoko bakonya ntubuna baligeri ba Inka TV karibu sana majetane Bridget Kerubo mwacho mugire mwana ikabo komanya twikirega iga asingi wato muchando amwana nari gaiga nyarituko bagagusiri bugima bwae uro muchukoro asinki tasoire gaiga ntete kwane nabantu babere batatu be family batwerese bwikirano nga life history yo mwana uyo ngakiyari ngene ngakiachete konyoro mu basakano kwepara gari asaminyete asomuchio Nakuru karibu sana nainde pole asaya makomba banyolire embia mano asama litanga kyokoro koro kwanjera Kerubo maisiba gaiga ninka nje na muiwete omwana ina atonyorete asomo basakano wepara ekerarenge kwende chiro atumiru na anti yayo ibamenyete komo agachikuriye ndagera rinde barete bachikuri Angela tarachigwikaga abu asomo basakano omwana oyo no akinirete gai omwana oyo nakinirete anabwate mama omwabo kurukucha kinyanjoka cha kinyanjoka mwisiko muntu munene na bete gagosoka uchiboye no anyoreta abana bukuru nabwata abana bane oyo sirete nero monene ninyaruka ya mwabonero naba murababiri
one kera nyora abana obogima bokamokong'era rende akaba gagoseri gwaka rwororo akaira nanga oberire nga obeire gokora ebiasara okubarwanirira abana abu ase okobasomia esukuru omwana oyo nyagosira nabeta okoenda esukuru agakora chaka form 1 form 2 agaika ororo akanyora omwana inyaruka okorokwa ifi nabwate emiaka 3 iga 3 years bono tachieti gokumoyo kera anyora omwana akaba gakogenderera n'amasomo aye agatigera maumo abo omwana omo oyo omoke akagendera komorendera agakora form 4 akanyora certificate yaye ase eng'encho yo goteinyara tachieti koenda nonye ngosiende n'abana bamwe abo bande mbaro abu neintunga erio mama nere nabwate omosigo oito ntwengo nabaminto mbaro abake bono onde teyore gokonya onde bono omosiko ominto naro omong'a onde nere ochete komoira akaba gakoenda bachikobera nere akaenda na omwana oyo oye no barenge nere gabu ase ensemo eyio anyorire ogokwa kwaye bono ng'ina nwarenga nababwate emechando nonya omobere oyo nabo ore gabu bono ntoranyora bokonyi bonde bwensi bokomoreta goika iga ase enga ntobwate emechando emenge twatemire ntoraikerani yani mobwati okobua gokwenda koreta omwana okorora aria ase enkendo ekero omwana oyo akorete form 4 naberete nkaga iga ase egeke egetambe naberete nga matuko tari mange matuko tari mange akamenya kogenda iga aria ase egenti yaye nonto nabararigereria bori ng'a mama mwabo ere ng'aki noamenyire iga nka egekaike gionsi korwanora abana abo nabeta okogenda lakini oika ororo naende ase bwoye abu oba gakoiraniwa bono egeika egasinya pi bono agateba bono tigabere nka akabera nka ere nki agokora ebiasara bia ekebanda bia okoonia chinyanya na ebitunguu gabu ase echiro nere oyo itumbe noare konyora rende kende korwa rende bekonyere none ebiasara ebike ebike agokora ebiasara ebia ekebanda ebike ebike ne sister yago ne sister yane omonene omwana oyo osirete ng'aki akoroka omwana osirete akoroku Dorothy Monyenye bono okobamba chieti konyora tata omwabo erieta ria gatato nabarokire eria tata Maisiba bono bakoroku Dorothy Monyenye Maisiba mbona abana bakinerete iga naini mwensi mumanyete ng'a n'abana bono nabo bakinerete nabo tumanyete emerobire yonsi ya matanga tutarachigwikaga aburi tweri asirete ng'aki mwanyorete abagi habari twanyorete no gotumwa atume twende echiro bono akabogoria epigipigi erinde korwa sare koruba kaika ase echiro nare erinde moire bwango kare rende okorire emeroberi yaye okogora ebiatebetu kare epigipigi igoro koirana naria anyorete omobasukano oye bagatuomu na etiba yarenge gweta para rende agasireria oborembe obogima bwaye gabo noyi barenge komo no bamenyete nakuru no omwana oyo no bamenyete nere ase eng'encho maumo abo bono nabwate abana aba bande abake mbarakora sukuru mbare sukuru bono nabachiete nere erinde nere ekiaranyore kende erinde arore gose nere na omwana oyo nere namokonye bare nere efamily nebwate bogoteinyara chibesa nebwate family nebwate obokong'u korwari naremba kaga nonye chibesa nchiganirie postmortem nonye egari ekomorusia aria nonye na omwana oria oye rende naki tokomokonya egokogera bono nonye intwe bono ntobwate abana bono obogima boito mbori buya emechando ero ntobwate ase efamily ase nke omwana oyo osirete iga nong'ina koro ong'ina koro no baba omwabo noakineire iga ere nabwate omwana ibono omochokoro nere ere no omochokoro nere nabwate omochokoro oria iga ase nka yago no mama mwabo tachiete gosoka ibono emeroberi yonsi ya matanga noyo gocha gokorerwa iga okoba rende mama mwabo tachieti gosoka naende tabwati ande pi
bono emeroberi yonsi pi nwekobera no akweniwa bono maumwa bono arega bado bono asite yabwate bono tari kwenda ande tabwati asauchi emeroberi yonsi pi niga egokorerwa no akweniwa bono mwancho marigore nkatibi buna igwete no twikirega igasenkeri na bamanyinga omwana naronyorete ajali ase family anyarete ko bagagusiriria obugima bwae gari ase omuchio nakuru family ne bwate obutaka noburemeru mboro ase chibesa mbabwate chibesa chyo kogenda kurusia omwana oyo gari ase nkendu omurete gaiga gusi nonyena bonga twaigure nga omwana oyo gaiga tari sobo igaiga no ngina kuru yani sobo mamu mwabo no akinire gaiga ine nabwate omwana omoke atigire magega igo okogani gwe family ne uringa banyore omonto rabakonya banyore chibesa chyo kogenda kureta omwana ori kurugari nakuru bamurete bache kumutimuki igaiga Angela montara koburinga ngakimura konyu anene okoba sogokina koino mubwati okonyora koino nsekore bado nsekore ngakimura nyare okonya nje nari gusaba oyo okonyora kende aranyare gotokonya nase ensemo yokora rusia omobere gari rinde tomorete toche komoenia oni njira yokonyora egari nonyene yokonyora noine sanduki nero netakeire egari ya mutumete etipa barabu mwabwatirie kinankero gosengo contribute bare gochaga igase kesi egari ya tamete ono muna yachiete nondete enge gari ore goto bono ndete yore nkange ore konyebwatia nyero rase enda gochibono nonyenki na bono nabere go bono nabo moroberito yo uko wegari goseneki ngokinanti bono mochete kobwatira sege bono mnatorega obogima burobokon ndete yo chieterende korunonyega no chigoro yechibesa muna chiabere chingongu toenderende tochikororanga neki gari eyo bono obogima muna burobokon gwechibesa ntonyore tienchera yokoenda abaibori bonsi nobali abane abaibori aya oyo moro oyoro mongina tatere nasirete kare bono ntu atotigete turi chintakana pado mama nere bono turi nere nero romba kabona ayo monyene no sogete goseni nkara igomete nje aya tinsogeti nakorite skuru nenje form 4 ngakura katekia akosia gakeiga ga computer tu lakini obogima ko babwari ngobo kongu gukura korokuna bo bari gotema batukonya twakura kogenda gochi kogenderia amasomo ayande ntucheti kogendera ri bono nenche tincheti nganyora omwana anga tincheti konyora njirende tindasoka nenche bono nonde gabu monyene no gotegemea nkaga na sister chia uchinde sister chia nenchirororo narororo yokubwati mamu mwabodoro tio yosirete nera sasogete na chiete boye lakini asa konguta bwati no na asa kurimere usacho yagasira nere bado bono kene nge yara akonye gochanga naro yungo bwati ande naro yokumbwati omoke utara nyomu bono obogima no bokongwa ase nyomero nere obokongu mbororo matimo manyerete nkaga iga kanto menyerete obogima obokongu ono nonyene okonyora ebesa nobokongu chuntu bwata abana ono rende no nanjira teo twakonye kiraro chuntu chieti konyora bibarua byokora biya nebyo kwenda onyore nye kwabeka esuguma osokionia koirane igo nyore esabunigo obogima no bokongu umetemega nenge togokora etokonyora nga twachira ase eminyoro gosase family gete omonto obori nga totaragenda outside gosaba help inyu abanyene buna family omwebangete inyu ase bonega nga imoikere buna family ase ng'encho mwisiko oyo minto tasogete rende bono munare nyomba ekenyoro keroki bono ngereikera ogoikaransa banyare enchera yo gotokonya bono batete ng'a ali ase baranyore no baratokonye okoba mwisiko oyo bono oyo tabariri monto obokenyoro oyo bono no moiseke ase baranyore ake no barakonye
lakini miroberi ende bono nintu bono tutigere ntu abanyene betorore matugokora mwatemere gusaba bokonyi nonya saba sani n'abairi bono yani gwikira basani n'abairi muno boima bwakong'ire iga nabo togoteiyo ndatokonye lakini mbaraikira gotokonya turanyora bokonyi ngo bado nonya miroberi ya matanga bado miroberi ya matanga ero tiraba bakonya gukwana ng'a tia turanya korora na kigogoki turanyebeka yebe ikirane rindi mwachire gari na kurwo se sister yawe menyete no mwana uyu nyagusira bono ere noare bado na kurwo se noare nkagai senyenche yobo kong'ubwiga onero na noatigarete ani noare gabunka nyumba erinde nonye nondo gwateke rianda rinde nonye ratake kuruka mochango rinde erinde bono amwe bono taraikera noakararia bado taraikera rinde arete noe na abana bono gwika bebange bayanga bebangererimo bado taracha noakare kwepangira gari amanyugocha ng'akia kobatebi ebill bono iga osere na kuete instantly gose naraire tu nyagitari kamanya gusira ekera tuometo ekera toteichuno nyenere tarengo agote amba mubegeta ambulance yani kumubeka ase nektokuruke ICU lakini rende takoraki yani teigeti goswaime aende omoyo ugasoka rende ono bakamuira ni mocheri bakamubeka mocheri igataigete nonye ase rende ase korwarigu koroku tai ngoigeti gokorekana taigeti igotabwati bill ya nyagitari bill yo korwarigu yaya rende nyene ya postmortem niyo ambere abere taburende gochachi kweli tukubona endete kuraro ninjira rende yo gwikaga so far bona iga ne bill ya mochari nirenge ntora mugori ntora ikera chunere bwekore nonye nero umugako ni gasirete bono nabwate emechando nere bwekore mugako ni ganyorete nonye nero muchando bwepara agasira obogima kikiagereta agacha koira omwana oyo ng'a twende ombere siarire nde nona narete nonye nobwasara obokonya gokora turende abana aba bono tabwati muntu koenda ari kobori bonere nintu aganyete tokore emiroberi erinde togendere tochikoro totase period yeke ngo so far muramanya nga exactly muntu arataka kobakonya nonye ne hospital bill use mochari bill eyo muramanya exactly chibasa chiri chibwenera echi chibwenera turamanya lakini nda sama tukaya abele ntumetire nga bawo church kuru ritukeri aramisi tare 22 bakalero rende tutameitine kinini gabo bawo church chibasa chingana lakini asama tukayoberera omwana oyo sirete omuntu nabara boli nare 20 years ene nabwato omwana wange 3 years na onyago soka gusana igete gusoka yaya tasogete anyorete no musani oyo banyorete nero omwana kare skuru form 2 bono rinde tachieti konyora bokonyi bonde ase kuru ase uyo mwete mwana bono wakatiga igole ndo bogima igo bukaenda ino mune family more in contact na omuntu uyu gose mwatigete antu atigete igo tuchiti konya kubwati chuna abana no enere no mwana urenge ani na abana no twaroche konya kubwati no mwana nere borenge bwe skuru no mwana bwe skuru ono stay te yale gocha gotokonya mugatire igo mugatebatiga muri ndo gatore ndo mwana una twasoiga ntwarora ng'abantu mbarega abange bachire at least kubasira na mama mwabo omwana nyagusira no arega ige sister yawo ndoche nga condition ya eteringiya ne iwete bobe korweri omwana oyo asirete ende nchirerio gostoka omwana ogo na ende kwa mwanje to kwanyorete omwana ogo bono ne iwetere bobe no mubiro nonye negento gyokoria nako bono nabwate ende tutebe muchando lindo bwe stress nabwate gochara to kwanti mate gosananya gukwana anchakwana bakwani eri abantu bankati onye gakonyara gukwana na bagocha to kwanire njokwanire tumanye nga atarachigocha buna to gochigokora naye
enamba ni yao tugutume komete ntutokoyana ni namba yao onde bwensi bwato bokonyi oko reach directly so reach family directly ondo taite ko bakanira no ne mochari bill bill no watebe no ne hasi mugani tikuruga ari na kurumba kagaiga achi bill ne chinyinga no nebonega amatango mete akura abantu ngocha bali nkuragira bali ebintu ne binge nende mwana utabu ate no nyinga cia gukora to gotera tabu ati asa akwirigeri no mwana moke uringe bona iga ntakete gukurigeria kamera iga ena ne namba yao yesimi na ndo otebe okogani kwino bune family nkorokyoko mbia muno nterio gyake inamba yane yesimi ase bali bale rugo tokonya igere 07 91 27 96 65 ningira nilinga mbia muno ase ngencho yora tokonye na tokonye obokongu tobwate no bonene enchera yokorusio omubiraria igarie komubogori esanduku epiri ya mocheri bono oyo ase oyo oreru nyasaye nabakumuseni ane ntoiraneri ng'ambia mono ase family yonse amariete ekoreta nararia namba ikwana samariete namba eyo ekoreta nanchera kerubo maisiba ore anti ya nyamsira anti ya Dorothy Monyenye maisiba okay poleni sana saya abanyori nende we hope for the best ngakero tokobeke story outside there ase channel yetu ya Nka TV babere batatu nabo baragigereri banyari kubakona munyari koreto mwana uguchaga yose no agaiga gochago iga gochako ni wemero berions maumu abo tabwati na mnende tabwati bwoyo bono no akomweni nkaga bono bamura baminto barororo babere nabo batete bokongumbo yoko batabwati bwoye tigabona ache tua mweni tomweni hatumokara igo shidende yonse te yono nya say family va exactly tigaini aye niu igenteke nene ninjira kurwaria ika elindabe gakweni okay pole asante sana so kwana na intu naenda pole sana ona timete ko sento nyore sister yao osinanya lyo kwana no neri na neri mulioka asa bantu batuligereta njoo kwana pole sana mama nenda karibu sama leka kan kyokoroko Mwenye alikuwa komentario yake. Scholastica yanjo kama hizo. Akoro kunga Scholastica tima te director ya ne sauti ya MBA. Akoro kunga Scholastica nyanchoka. Maisiba. Na ngino mwana wosirete. Mama wa Dorothy. Dorothy ngakiyego kinakwa ngakikwa wewe. Dorothy na mnachete bwana biya. Kabanyora. Bona boima bakawa bakomu. Wechise boire no mugakone. Bona kabwatankaruo. Ingasa na barabukaga nabegire ngaga basomire bona ngono kokoro bwasara bosinini nabori byombe nana koirane nabasomire abana bone bari abana bane abamura babere abaisike babere nabasomire babere bakuri form 4 aba bane mbono mwana muraje kokoreiti oyo mbona ari standard 3 Ona no mwana wa Dorothy najida kanyoro mwana form 2 nkamurenda mwana yomoke nangai Dorothy agende skuru akasoma renda kanya certificate yaye munaro skuru mwisiko yo mindokoro kurea mugako ena nyola extend era ngina naku wana bakakwa abantu barengo saba wana mwisiko yo mindokama mata ya mwana nakakure skuru nerati kertu mwana wate mithenyi sita kama letiga iche mwana kobera nereni liberera liche nyumba wana mwana yakagendo nagendo na bamenyi noro akorete 2020 form 4 wana bagire myaka itatu kenga bunakuru wana njangirete moisonde dana gocha esimi yokako na kongakera ntebi biatore no mwana mbiyare wana kwa moisone ngonyore simi gocha muno tuamiru wana kakitimbo atikende yani gondo sete none namuno yokurwa timadre kyararwa none abana timadre wana chinguru chiyagire timadre none ocha kokore itine kyasa kone skuru umwana we myaka itatu na kingo murenda wana kakingo sabe serikali ondoranje konkonya akiangonya kenana mubero nuru
tusenge none familia yetu tata akwete akatutika turabasinini mwisiko yo minto kwana abwate emyaka ebere arafu noyo ninaromoka kati abwate emiti sita nandi bamne skuru barenge nandi twesipinijira indo manne minto. Pole ma, pole sana. Pole. Mwancho mujigire nabo nkosabo kwabera sauti yae very clear. Kwa bayoborora bwate no nyene sauti yae abalirire sana wega ne family mbaka sauti yae teyo yasirire. Lakini nkori nginga kwanyorire magomba ebuna kolera gaiga ototebire life history ere monyene tanya gosoka no akinire gaiga ene no anyorera bana bae bonsi bane no bamenyete gaiga bonsi bako mwisi koyo sirire nere no akinire te gaiga kere gento gaiga no bakoruka nga ninka yabo ne no agocha gutimo kigugaiga gento ago sabanga nkiringa tabu atina muna bana bae bakiniri asom obororo sana nenda semi chando kagira ngano nye mbabu ati stable income konyora kubakonya akira rituko ase obogimo bwa bamenyerete ende buna bona igoyo achite gusira igo ere painful sana esare considering buna bakiniri ne michando onyabonega ingo sinyuki commenta iringa tinta itiko muchanda mono at least otokwanire na inde egenta gusaba gyo kankiringa tabwati namuna yokoleto mwana oyo kurwase umuchio nakuru ochagaiga au sabai buno mugire yo TV kirikendo ranyore au chip in ochange gaiga gocha se family mtu na namba ya Angela nende kingo chigokora nkole tande Angela gocha nenda na namba ya ebuya asonde bwensi obwato moyo bwancha obwato moyo bwa mabira utete gokonye family ye bare to mwana uri kubibari bamurete gaiga bamuti gaiga sorry so that at least amanyanga e burden iri yokolenda kuaka na chi mog bills no koleta e has kuruna kuru mpaka gaiga na matanga tuchibil ntire chia matanga tunaba gusinto manyetenga ekera matanga ara somuchi lazima chibe sango tumeka chire na inda se family bune yetari kwenyara ekobo musigo monene sana ige namba ya Angela no ire gabu asi screen onde bwense utaite gochanga usikende giyo sikiryo bwategeke tunagocha se family na nyasaye na babu gusiseni nko kora utigan korere na nina koro mwana oyo kwa banero bokineti nkaga iga no bamenyete gaiga bonsi bako muchukoroja no bare gaiga nera tutebia bera tato igoro yogo sira kwa omwana oyo sirete gaiga na inde tutebinga naragia agoseko gani kwabo une family anene nkorokiuko tochianda machumuri na irane gocha na ngina koro nyagusira gaiga asenka yae tetenera twerese igoro tu ya mangana ya bagwetera ose sofa mwana nga kia kinire gaiga kwa banganero mukineti ambaka bonega munachite konyora umubasikono bwepara. Karibu baba. Naende pole sana se mechande mwanyorire. Mbuye mwana se gocha. Ase amalita ngangyo goro. Dieta mbrone sikwambuka maisiba. Mwana uno mucho korona munene bwo muisikono munene. Musiko yo no munene na wanyorete mwana uyo. Nekara nyoro mwana uyo kenga ngabo moreri oye. Wetero uri mutu abwata singe konyoro mugakosirire. Ona bari ko genda nere ndu kuriya ninche umwana uyo naba nere nonya mundu bwate konda abu agenda nere nabeke chai maburi ndi ngonya gokora rende nere ga gocha marago gocha na gintu gekerende yagera twasanga mwana uyo ukinire chire skuru mwana ona bagenda tosoka kuriya mwana uyo asomire na inde nere gochiro nyoriro mwana nganyaranga mbuya sengencho yasa enero kurwa bana mwana unaenda akaira ni skuru aenda akaendelea kusoma akakora form 4 mwana uyo kole form 4 nyaruka yani gakale uyo mugako yagatia gasira ekarasira mutirita abana babira bakisana mwana ngarora rindi mwana yate gasiendete tara nyora rindi gose asabwenete kogenda tigagenda ko berisi umwana uyu bono nere bamenyete nere bono bongoza konyora irigo tinga mwana uyu tumiru ne gari ngukuri ainje bono ngamenya korosera abo korosa bono kuna rosa rindi nyasaye bunarumya ngete chinguru kalira nganyora natumukire mwana uyu asasirete igara atambi nanjire ndete iyo no bisi ndete iyo nje manyete ndagenda ngao bisi
ekora nyeni na meto bisiguru itanga nikangano nyeni mirimo ina bona ariko genda njikuri ono gaki nabo mbwatu mwichano munene sinkurara tindi kurara ngwa kesabu paka naende na inyoro mugakuri osirete na inyoro gaki nyene no arenge gusikanga yaronga kiyari ko pole ono kingo sabanga gaki ariko nyora basamaria bae bankonye egero umwana uyigaki asabe kiraru usigwororo ale tugakirende moeni asenge njurira beririro ryo no rire naende rende tugwati kubwa kundi tegenya sa ubwa tokubwa ono muchando mbwata no royi asenge njo timbwa tinjirende terendete timbwa tinjirende gaki watinjirende abana bagose no bakinirete gaiga bana bano bakinire tabonse bara abana bane ono yo muchiro batira bamura babere ninyoruka yemo ibo bano ngana bo barayigo no barana inde naye kwabire bwogo bakonya ngaki yonse nabeire ngo buri umusigo iyo asenge njo ndetale ngo rugunseitira abo goiri nanjo no nabwo atoko semeringa buna nabeire igachika kongerera bona bwo atoko semeringa abo baro togonkonya ko garoroche na banyora geke bakongoroche na nchego mbangonyete ekara ba ukina nende mbonse meta seme chitoka genda ni ningo monene abo mukonyora nga umuntu wagochorosa nende mwana wose na chite nende akanyora umwana ona nende nga na mente to musiga singi ene na mente to musiga singi jono umwana yanyo ono umwana yanyorete ene na bambuti nga baba gakione skuru bongotiga ende ngarwali yanda linene nga kingo koranga mute gaki mboro maite ngona akorerete aende bono nende kwanyorire ono ngaki esabu ngaronga gakinya sawo ninga chinguru gerendere umwana uyo egerenere agende skuru ibirengere byebuna aganitie gere bikirane aende akamwana akunga so gukorera akara kubona nakanyoro gako agondoka mama rakina amatemje tindi mamu mino ntoruti gobana ngomusigoro tigwachete korose kwa bari tindo se tinabona asawite nyasaye nganga chunguru mbarenda asenge njo nyono mugako na asirete 99 unasira umwana uyo nyagusira gabwatu mutinyo yo urujuko 99 bakaboni ga iye gasire nkomu wake ende no konyora konko arinde kuya nonye mpaka bono yo chikonda kwari gukora chikona ari kuri mugondo emigondo y'abantu na tore chai nagende kuburu yani umugondo uri bwene to kwa 500 naye 200 na kora sengi jana nyumba kende nkeyo to gukikoria uikankora ari nkuru ari beseri na hiru ndore nganki to kugora to chikori aende mambi ngakibogoki aliona nyare bukinya bachukura babao gaki pole sana pole nimeto musigo mwate no monene nende nyasaye ko bakonyare kuna tokoira na gucha kwa igure buna nyina kurago tebagaiga nganero bakinire myaka yonse nende bakabona iga nero bado bwato musigo kyagera ngabana aba bado no bali gaiga asinka yaye usaba kwa enkulinga anyore onde bwese kubachangira osolyo bwato moyo bwa mabera kwa nyara yani bagotomere kende gyonse kerio bwate banyare kwenda koreta umubiri kurugaje kyagera rero munyina otebire no nyaso gukina kwa abana bane chikondaje bakora gotabwati income iri stable era nyari gosano nya abana baya banyana na abachukuru mbabwati egasiri era nyari kubachi besa bachikoreta umubiri kurugaje tayo baba na pole sana twabasabara nyama ya nyasaye ko bakonyare amonyare koreta umwana we kurugaje Teatura nego chana Angela umwacho muligerege na era akore asoko plead gosego crown all enda na namba ya Yesu nibuya na rio ligereke story ye aranyare kunyuranga bado family ene bwate omuchando endege ntoke na batatenkeringa banyare konyora enchira bakoleta umwana we kurugaje asenkendu ya nakuru bakagaiga asenka yabo bache komotimo kigaiga ase wodi yabo itangari asekenyero kyanya guko Mwacho mugira Inka TV karibu na togo chigokora ni maitenga umugano yo kwanyu bwatiri kuri twachagete mbakabonega kero togo chigokora na Angela ekarago chigo crown itole wastago chigotote bintu na baligeri ba Inka TV nga kogani we family boronge nkoro kyoko ngoko batebinga kendra gukonya abantu una tokoleta gaiga asinka TV by the way anyone ndumanye tia semi chande gotonyorera abura twarenga rero no bwate chibesa mambi to bwate uganinga oyo mina gokonye gosago sire asenchere yemo useyende
na kitokoletere megano yegaiga twatebanga tiga tutware humanity as people ntuguna bagusi kero twatwagire mechando bune mbiya gokonya kirigionsi kiriyobwate tororanga ikenege ketokunyara gokonya nabo gokonya abantu baje watch bari kurwa sekenyoreke kyanya guku ose baregaiga ase award ya bwitangari abo gutagira none family ocha nonye ko ba tebi pole at least ko barimi bali bagwate nonye ne chinyeni gari abantu asa matanga abantu nkuragira bali kende gionsi kiriyobwate any help onto bwate chipesa help nero oranyare kwena nagaiga ase family nenda otatebiringa etipeli by the way yatomito mwana oyo ige yatamete onye advice naboko advice ye family banyole nonye compensation kurugari aso muntu oyo onyalete gukora amangana yake geranga umwise ko yosirete natigete umwana omokesana magiga ire musigo ase family yabo tetengira ne gocha gose tokore na Angela atokogire story lakini akero kunya gotegerera story soko bwati story cheito tokoretera ntubuna Inka TV konyuranga konyo yomino karoche lero ninche mambi naye enda go to support kabisa enda go subscribe ase channel yetu ya Inka TV namba yetu ya Inka TV no iregabu above the screen kama kawaida namba ye familia ya Angela no iregabu ase screen ya onsa gaiga una ngokwana igabono igo kende gionse you want to reach us walimo gwate megano bune mutete totagira se binyoro byino na ogo twakira gosoto WhatsApp osoto SMS ase namba yu iregabu igoro ye screen yao anything compliments complaints please do reach us through the number above the screen mamutete go to support ntubuna Inka TV to support through that number tiga tokorega iga na Angela tumanyinga okoganigwe family buronge nkoro kyo tutararuga iga ase NK Angela nonte tokore ntunto iguro mogano we sister ewo mwana we sister yao tuamanyire ogokina kwa ibuna kwa ringe mpaka bunachite konyora amakweli wono nabo plead muna tokokora no muntu ligireti tumanyinga abune family koganigwe nkoro kyo tarachikoroga iga nakoligere iga biya munanda seribaga nonjengo saba oyo ranyore kyaranyoranya atokonye okagere michando tubwate nemenge ndento ya twanyorire ogotokonya ekogera twakineire obokongu na mama eresa na muisiko minto bana batore na barabu twakineire obokongu sana chirateo turanyore tokomo eta kurwari tuche kumweni onde bwensi oranyore kyaranyore sai nero ramuseni linda tomentere ondo oranyore tomente morete tomweni nyasaanya ale gakubaseni pole sana pole kendo kiare gari nakuru senya gitariki city mochari nakuru pole sana Angela nabokurogere namba yesi mitogokora namba yane namna nabatebi ere 0791 27 96 65 Marieta koreta Angela Kirubo pole sana Angela nde twabanganiria mayango basabira nturi ntuna togosoka ngonde bwensurigireti na bago kwakira nonye nesimu ose nonya ko mpese kende byonsi abwate abantu nabange bakurigere ntobwate friends from diaspora tobwate abantu bagaiga busi nonya abantu ba Nairobi bali baranyala at least go chip in ose nona abantu none chine ibache no kagaiga kurigere libali Inka TV twakorire megano mingi sana kurubaiga se wodi watu bakasabira nyama yatiganya sabarinde. Thank you so much for watching the story. Namba ya Angela unatoa batebiri no ire gabo reach the family na kilikende gionse obwategeke keba enable barabugo kora mangana yabanyorete mu basukana iga asincherere ndonge. Maritani Bridget Kerubo, this is Inka TV.